Já, þetta var nú ekkert, ég meina svakalega fallegt tíma en þetta telur samt alveg mikið eða ekki? Það fer eftir hvað skilgreinir sem fallegt sko. Þetta fannst mér bara mjög fallegt að græfa svona í hólu og koma tilbaka. Ekki endilega það sem við ætluðum að gera en ótrúlega fallegt hvernig það endaði. Já, en sko, menna, ok, það er helviti mikið skorað í þessu leik. Menna voru kannski varnirnar bara góðar, alveg svo Logi sagði, bara sóknargæðin eru bara svo mikil í þessari deild. Já, það eru alvöru sóknarmenn á vellinu í báðum liðum og eins og Njarðvíkurlið, það er erfitt að velja hvar þú ætlar að gefa upp að það eru sóknarvopn í öllum stöðum. Þannig að en svo betur fyrir náðu að kreista fram stopp hann í lokinn til að brúa bilið til að ná framlengingunni og svo vinna framlenginguna. Það er alltaf bara gaman að vinna svona leiki. Þið eru nánast búin að tapa þessu, komið tilbaka. Er þetta ekki mjög sætt? Bara ofbóðslega sætt og bara með bara alvöru playoff stemming og við erum að undirbúa okkur fyrir það og bara alvöru karakter er eitthvað sem hægt að byggja á algjörlega. Og hvernig eiginlega sérðu þessu úrslitakeppni fyrir? Þetta er að fara að vera 8 lið sem öll ætla sér að vinna eða ekki? Jú, það er bara svoleiðis. Og ykkar möguleik, hvernig eru þeir? Bara mér finnst við vera betri, hægt og rólega með hverjum degi og þurfum að halda því áfram. Ég veit að þetta er leiðilegt svar en það er bara staðan að því að þessi deild er það í öfn að það verða 2 lið sem eru brjáluð að komast ekki í úrslitakeppnina og það verða 4 lið sem verða brjáluð að detta út úr fyrstu umferð. Þannig að það er bara skemmtilegt umhverfi að taka þátt í þessu. Og bara vona á líf og fjör eins og maðurinn sagði. Já. Frábært, takk.